বাই, বাই অ্যান্ড বাই এই তিনটি ওয়ার্ডের স্পেলিং ডিফারেন্ট এবং মিনিং অলসো ডিফারেন্ট। সো আজকের ভিডিওতে আমরা শিখতে যাচ্ছি এই তিনটি ওয়ার্ডের মিনিং উইথ এক্সাম্পল। সো প্রথমটি হচ্ছে বাই। দিস বাই means to pay money to buy something, to get something. I'll buy a lot of food. I want to buy a gift. So এই বাইটি হচ্ছে BUY, রিমেম্বার ইট, মানে হচ্ছে কোনো কিছু কেনা। নেক্সট হচ্ছে BY, buy. It's a prepositions and it has different meaning. The song was written by a famous composer. Composer হচ্ছে a person who writes music. This song was written by a famous composer. আরেকটি বাই আছে, সেটি হচ্ছে BYE, buy. Another way of saying goodbye. Bye, I'll see you tomorrow.